Jetzt kommen wir zu der grossen Stimme von einem jungen Mann. Wo er auftritt, liegen ihm Teenager zu Füßen und die Mädchen kreischen. Zuerst hat er Deutschland im Sturm erobert, das fängt schon an. Dann Österreich und die Schweiz. Und jetzt will er mit seiner neuen CD sich auch noch die Hitparaden und Clubs auf der ganzen Welt unter den Nagel reissen. Und das Verrückte ist noch, es ist ihm eben durchaus zuzutrauen. Hier bei uns ist er jetzt mit einer unplugged und exklusiven Version von seinem aktuellen Hit I Can't Get No Sleep. Hier ist der Luca Hänni. A hot summer night. I can fight this feeling. Love is alive, dancing on the ceiling. Be my eyes when I can see. Be my voice when I can speak. I know now I want you forever. I can't get no sleep. This is a night to remember. Feel the beat. It's time to surrender. Yeah. You lift me up when I'm feeling down. You lift me up when you are around. I wanna hope that this moment will last. Can't get no sleep. Can't get no sleep. You are the one in a million. You're just like a star falling from heaven. Be my voice when I can speak. I know I want you forever. I can't get no sleep. This is a night to remember. Feel the beat. It's time to surrender. You lift me up when I'm feeling down. You lift me up when you are around. I wanna hope that this moment will last. Can't get no sleep. I can't get no sleep. No sleep, no sleep. I can't get no sleep. No sleep, no sleep. I can't get no sleep. This is a night to remember. I feel the beat. It's time to surrender. You lift me up when I'm feeling down. You lift me up when you are around. I wanna hope that this moment will last. Can't get no sleep. Can't get no sleep. Oh yeah. Can't get no sleep. Oh. Can't get no sleep. Merci vielmals. Luca Hänni. Dankeschön. Ah, der Wahnsinn bei euch. Komm noch schnell zu mir, ja. Auf jeden Fall, auf jeden Fall. Wenn wir dich schon hier haben, wollen wir auch noch zwei, drei Worte mit dir reden. Luca, sehr gerne. So Übernächtigen siehst du jetzt gar nicht aus. Ja, das täuscht. Das täuscht. Ja. Gute Maske. Ja, gute Maske. Du bist momentan in Haufen Clubs unterwegs, wo du wahrscheinlich gerade so knapp reinkommst. Hat es schon mal ein Problem gegeben mit einem Türsteher? Nein, zum Glück nicht. Aber du sprichst es gerade an. Es ist eigentlich recht Ausnahme, wo jetzt sind wir mit einem neuen Projekt, also Luca Hänni und Christoph Fress unterwegs, wo ein bisschen mehr so ein bisschen Dance hineingeht. Wir sind mehr in den Clubs unterwegs und mehr noch ein bisschen im Ausland. Deswegen ist es hier eine mega, mega geile Premiere gewesen. Aber merci mal euch auch. Ich habe gemerkt, der Song funktioniert auch als Ballade. Sehr schön. Also was du alles machst im Moment, ist eigentlich logisch, dass du nicht zu Schlaf kommst. Sorry. Ja, du, ich sage immer, ich bin noch jung und schlafen Kannst du kann ich noch, später gell? noch. Luca, ich weiss aber den wahren Grund, warum du nicht zu Schlaf kommst. Oh, Achtung. Du hast nämlich unserem Nachwuchsreporter, dem Joel Rätz, noch ein Versprechen abgegeben. Ich weiss nicht, ob du dich mal erinnern. Wir mögen uns erinnern. Dummerweise sind dann eben auch noch die Kameras gelaufen. Echt? Kannst du mal etwas vortanzen? Oh nein, das lassen wir jetzt hier, das lassen wir jetzt hier. Aber der Sendung, ich sage es, zeig mal schnell deine Karte, ist ja wahnsinnig, Alpenrösli. Und ich komme ja zu euch, ich komme ja zu euch und das ist der Wahnsinn. Und dort machen wir geile, geile Choreo. Ich Das sehe mich dort tanzen. Das ist klar, oder? Da siehst du einen kleinen Reporter und denkst, jetzt musst du etwas sagen, wo, ja, oder? Genau. Es ist, ja, dass und der jetzt hast du im etwas müssen guten sagen und- Gewissen kann gehen, oder? Jetzt Also hast jetzt du das üben wir Versprechen etwas. gegeben. Eben. Also, Luca. Auf jeden Fall. Ja, hier der Ritchie geht gar Ritchie, du Weißt könntest was, schon ein bisschen hochkommen, Musik, oder? ein bisschen Musik Ja, wäre jetzt- noch gut. Das Publikum ist schon im Sack. Da kommt etwas. Voilà. Das ist doch dein Oh ja, oh Stil, ja. oder? Come on, everybody! Okay, zuerst mal alle Hänge drauf, alle Hänge drauf, wir müssen da mal ein bisschen Stimmung machen. Let's go, come on! Ja, so kommt's gut, so kommt's gut. Perfekt. Come on. I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I got ya. It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool. All right. Luca Hänni! Ja, das geht ab. Also, du hast Musik definitiv im Blut, nicht nur im Singen, sondern auch Tanzen, erstklassig. Merci Wahnsinn. vielmals. Merci euch. Danke, dass du Spass hast mitgemacht. Wir sehen dich gerade noch im nächsten Rändchen. Auf jeden Fall. Bis grad. Ich bin da. Tschüss zusammen. Merci vielmals.